Незрячие дети республики теперь тоже смогут изучать язык коренного народа. Республиканская библиотека для слепых разработала хакасский алфавит шрифтом Брайля. Сделать это удалось за счёт средств благотворителей. Проект нашей библиотеки выиграл в конкурсе фонда Михаила Прохорова. В хакасском алфавите 39 букв, и ещё шесть необходимо было перевести на брайльский шрифт. Библиотека уже провела первое занятие для воспитанников школы-интерната для детей с нарушением зрения. Полученные знания ребята закрепили на практике, попробовав самостоятельно написать буквы при помощи грифеля. Теперь на подобных занятиях смогут побывать читатели библиотеки для слепых. Они будут проходить до мая. Летом библиотека начнёт проводить индивидуальные уроки для всех желающих.